Yn Gymraeg, mae'r enw Aberdaugleddau yn hawdd i'w egluro wrth i'r cleddau fi a'r cleddau wen uno a llifo i fôr Iwerddon. Ond o'r enw Saesneg, Milford Haven, o'r Norwyeg, Mel Fjord, sy'n golygu cilfach tywod, wedi'r llychlynwyr gysgodi yma rhywbryd yn ystod y 9fed ganrif. Ac mae dylanwad y llychlynwyr i'w clywed mewn sawl enw arall ar hyd yr arfordir yma, gyda'r amlycaf yn enw ar ynys wrth geg y cleddau, sy erbyn heddi yn warchodfa natur. So felly dyma ni ar Ynys Sgomer a fel sawl man arall yn yr ardal rownd arfordir Sbenfro, mae'r enw yn dod o'r Norwyeg a dylanwad y llychlynwyr. Felly Sgolmi yw'r enw gwreiddiol a mae'n golygu ynys holltiog. Felly oes na enghreifftiau holltiog wyt ti'n gallu gweld ar yr ynys? Felly draw fan hyn, mae yna hollt eitha amlwg yn hafan y gogledd a hafan y de sydd yn gwahanu darn o'r ynys oddi wrth y llall. Wna'n eitha amlwg yn dywe? Eitha amlwg ydi. O ran ti de, a dy berthynas ar ynys, shwt ddechreuodd e? Mewn gwirionedd, diolch i yngwri. Oedd e wedi bod yn dod yma ers tua 15 blynedd. A wedyn, un flwyddyn ar ôl ni briodi, wedodd e, to beth, byddwn ni'n lico mynd nôl i Skomer. Ti eisiau dod da fi, newn ni fynd i wirfoddoli. A ni ddim yn ofnadw o cyn ar y pryd. O'n i'n meddwl, o'n i'n gwybod beth i ddisgwyl. Ond, bydde fe'n rhyw fath o antur. Felly, offon ni, a wedyn ers hynny, wel, sy'n edrych nôl wedi bod. Beth yw wedi? Beth nath Gideon y ti pan des ti yma? Mae rhywbeth cyffredinol, jyst yn byti ynysoedd fi'n credu. Mae rhywbeth ofnadw o hudol amdanyn nhw. Y ffaith bod chi'n gallu just switch off a teimlo bod chi'n mewn byd bach gwahanol. Ond hefyd mae 'da chi y creduried, yr adar anhygoel sy'n byw yma. Ch'mod, yn ddaearyddol hefyd, i ni fel reit yn pen pella Cymru, ni reit yn y pen mwy gorllewinol. O, ti'n gweld ni, ti, achos mae'r cleddau fan hyn, yn dod mas i môr mawr fan hyn, a wedyn fel ti'n gweld reit yn y gorllewin mas Gomer. Reit. Fan hyn role? Ie, dros draw ffordd 'na, a wedyn, ch'mod, chi'n iste fan hyn nawr a edrych mas, a sdim byd rhwngto ni a America. A ni'n sôn am dylanwad y llychlynwyr ar enw'r ynys, yr enw Sgomer. Mae yna olion ar yr ynys o fywyd cannoedd os nad miloedd o flynyddoedd cyn y llychlynwyr. Fel yr enghraifft sydd gyda ni fan hyn o'r cwt crwn yma. O, mae'n hollol glir yn dywen wyt ti wedi cyrraedd. Yndi, ie. Achos pan ti'n sôn am Sgomer yn naturiol, o'n i'n meddwl am fyd natur a bywyd gwyllt. Ddim falle di meddwl gyment am bobl di byw yma, yn yr oes a fi. Na, un o'r surprises ges i pan ddes i mas cynta oedd gweld bod 'na gymaint o hanes i'r ynys, i wedi gwir. Mewn gwirionedd, mae yr olion oes heiar yma sydd ar draws yr ynys yn rhai o'r enghreifftiau gorau'n Ewrop o'r cyfnod hyn. Ydy e? Ydy, a chymod, pam lai bydde pobl wedi bod yn dod yma i sefydlu ffermydd. Mae yna dir gwastad, tir ffrwythlon, mae'r môr o'ch cwmpas chi gyd i bysgota. Oedd yna bobl dal yn ffermio yma tan 1950. Oedd yn wartheg a defyd a ceffyl a chart. Pobl yn neud i bywoliaeth ar yr ynys. Ie. Mae yna olion hynach fyth ar yr ynys. Mae yna fain hir yma, a maen nhw'n credu bod hon yn dyddio o'r oes efydd. Felly ni'n siarad am hyd at, wel, tan tua 4,000 o flynyddoedd yn ôl. So, y dipyn yn hyn ar cwt crwn. A beth sydd gyda ni fan hyn yw carreg Harold. Harold? Harold. Pwy oedd Harold? Wel, mae'r garreg yn rhywfaint o ddirgelwch mewn gwirionedd. Ond mae Gerallt Gymro yn sôn bod sawl maen hir o'r enw carreg Harold i gael yn yr ardal. A mae'n credu mai y Iarll Harold nath enwi'r cerrig yma mwyn dathlu a cofio i goncwest dros y Cymru yn yr 11fed ganrif ar 10. Mae yna theories falle bod yna fan claddu yma, falle bod hi'n rhywbeth i wneud gyda rhywbeth mwy defodol, neu hyd yn oed yn farciwr fel petai y llongau sy'n pasio. Ti'n ffili helpu sylwi ar y twlle sy'n mhob man ar hyd yr ynys? Na, mae'r ynys yn frith ohonyn nhw, a beth chi yw tylle nid jyst ar gyfer y cwningod, ond hefyd ar gyfer y palod a'r adar drycu manaw. Petai ni yn sefyll yn y fan hon yn y Gwanwyn yr haf, mi fydde bob man yn cwmpas ni yn frith o adar. Mae hanner poblogaeth y byd o adar drycu manaw yn byw ar Skomer. Ni'n siarad am 300 o filoedd o bare. O bare? Ydyn. Dwbla fe? Ie, mae'n lot o adar, a mae'n y sŵn byddarol yma yn y nos. Yeah. A wedyn, ymysg creinau i gyd, mae 'da chi 35,000 o balod.
Maen nhw yn bert cofio dyn nhw. O'n nhw arfer cael ei galw yn clôn y môr. Chi'n gallu gweld union pam, Wyt. i lliwio nhw, a jyst y ffordd ma' nhw. Maen nhw'n adar bach dwl, eitha doniol i wylio. Fi wastad yn meddwl bod nhw'n edrych fel hen ddynion bach sy'n hwyr i fynd i'r capel. O, maen nhw'n mynd yn ei hast fawr i gyd fel yna. Fi si gyd. Maen nhw'n radw. Felly fan hyn wedyn ni, mae yna rhywbeth yn digwydd trwy'r amser, trwy'r flwyddyn, mae'n siŵr. Amser hyn o'r flwyddyn yw cyfnod y morloi yn cael ei rhoiau bach. Credu bod tua 250 cael ei geni ar Skomer Island yn barod. Ti'n gweld ar ei bach. A'r gwynau nhw, yr ifancau nhw? Ie, na chi, so mae ambell un ifanc iawn gyrru lawr ar y traeth fan hyn. A wedi chi'n edrych draw fyna, chi'n gweld prysurdeb llonger tanceri mynd am Aberdegleddau, ond fan hyn mae y byd yn araf iawn fel petai. Mae yna lonyddwch a mae jyst pethau'n slofi lawr rhywfaint yma a cydna un o'r rhesymau fi wrth y modd yn gallu troi amser mas yma.